Galati a tumpi 6. Nan thilrit phur bawm aw uh. Ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhatkhat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah, nanmah sungih a thlarau mi deuh pawl in lamzin dikah hruai kir uh. Cuti nan tuah tikah thinnemnak thawn nan tuah pei. Cule nanmah lala khal cuih sualnak ih tla ve pang lo dingah ralring uh. Pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw uhla, cuticun Khrih ih daan cu nan kimter ding. Mi pakhatkhat zianghman a si lem lo nain, mi ngai zet ih a ruat awtu cu amah le amah a bum aw a si. Zozo khal nanmah ih ziaza cio parah thuṭhen awk ding nan si. A ṭha asile midang ih nundan thawn tahṭhim awk ṭul rero loin nanmah tein nan lung a hmui ding. Ziangahtile zokhal mah ih thil ciar an phur fiangfiang ding a si. Pathian thu zirh cia a simi in thil ṭha a comi pawl cu amah a zirhtu kha hlawm ve seh. Nanmah le nanmah bum aw hlah. Zokhal in Pathian an dekco thei lo. Milai cun an tuhmi vek cekci in an khawm ding. Tisa duhnak ih a tuhtu cun thihnak a khawm ding. Thlarau duhnak ih a tuhtu cun kumkhua nunnak a khawm ding. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uh si. Ning lo tein kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Curuangah a remcang tik paoh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uh si. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uh si. A netnak thucah. Hi cakuat hi nan hnenah keimah kuat rori in ka ngan ih cafang tum zetzet in ka ngan hi rak zoh hnik uh. Nan serhtan uh tiah a lo hnek rerotu pawl cun a lenglam thil par ih a uar awtu le a porh awtu an si. Cuti ih an tinak cu ziang dang ruangah a si lo, Khrih thinglamtah ruangih hremnak a tuar ngah lo ruangah a si. A ngaingai ti ahcun serhtannak a thluntu pawl lala hman in daan cu an thlun cuang lo. Nan serhtanter an lo duhnak cu serh nan tan ruangah taksa lam in anmah thluntu nan cang ruangih an uar awk theinak dingah a si. Kei hrangah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah hnak siar lo uar ding dang zianghman ka nei lo. Ziangahtile Khrih thinglamtah ruangah leilung hi ka hrangah khenbet a si zo ih kei khal leilung hrangah khenbet ka si ve. Mi pakhat serhtanmi a si le si lo cu a thupi lo. A thupimi cu siamtharmi sinak kha a si. Cuih thu nitin tein a nung cihtu pawl cu Pathian daihnak le zaangfahnak co hram hai seh. Pathian ih minung zaten Israel hnen khalah um hram seh. A netnak ah ka sim duhmi cu zohman in hnaihnoknak i pe nawn hlah hai seh, ziangahtile ka taksa parih hma si a ummi hin Jesuh ih sal ka sinak a langter zo. Ka u le ka nau tla, Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan hnenah um hram seh. Amen. Galati a tumpi 6.